sedih gitu atuh? Kunaha? Masalah. Masalah naon? Biasa lah. Hirup mah Bon, tong dibawa sedih Bon. Dibawa santai ya hirup mah Bon. Aing datang mana kebuki sedih bae. Ai di papatahan teh malah tambah ceurik. Kunaon? Ya. Sedih datang mana aing. Ulah ceurik Bon. Bawa santai hirup mah bawa santai wae. Santai bawa santai. Subaing nanti jago sia anjing.